Бүгін сайыс. Біз дайынбыз жеңіске жетуге. Дуэт қып таңдағаныма қатты қуанып тұрмын. Өте қиын болды екеуің басын қосу. Ос буынның шайқасы болайын деп тұрған секілді. Айтарға сөзім жоқ. Нағыз жекпе-жек болды. Ұрысқым кеп тұр бұл жерге. Сонымен кім Қазақстан дауыс жобасында қалады? Мен өзім әкен Жеркенбай. Мен өтем. Қайсыңыз мықтымыз сол ұсақ болған? Екеуіңізде мықтысыздар. Баға беру қиын болып тұр маған. Әртепті керемет жекпе-жек. Қазақстан дауысы жобасының келесі кезеңіне өтетін. Қазақстан дауысы бүгін.